jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tom jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler weschnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula do mnie się czuli. Mój buraczku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler weschnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pań tu gra woli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta życzę smutnie. Moi drodzy, po co płótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. Po świeteczki wcisnął Grzesio dwie bułeczki, żadnej z papier nie zawinął, bo nagle papier zginął. Gdzie był ciepły, wtedy ciasno, wypłynęło z bułek masło. I na książkę gęsty tu zrobił, co to dla mnie już, gdy to już o Grzesio sprawił, co ja teraz będę miał. Rzekł Tomek, to jest jasne, książki Grzesio, książki z masłem. Raz to noga z piękności. Do kuzynki słyszałam gości. Działa wizytową suknię, włosy uczesała w kukle, pociągnęła się z duszem, skrąd przykryła kapeluszem. Jeszcze pan dufelków 100 i gotowe. Ho, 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 rzekła stojąc na wprostu. Ta figura i te usta, to spojrzenie, styl, ta gracja. Och, po prostu rewelacja. A tymczasem u kuzynki już bawiło pół rodzinki. Pili kawę z cynamonem, jedli kluski z makaronem, wyjadali prosto z beczki podkwaszone ogóreczki. Ten wywijał obietrasa, tamten po mebelkach hasał. Śmiechu było co niemiara, nagle ktoś zawołał. Zaraz, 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 gdzie jest to noga, gdzie kuzynka nasza droga? Obiecała przyjść o 5:00, lecz czy przyjdzie? Raczej wątpię. Przecież była zaproszona. Może ma podgórkę do nas. Zegar bije 11:00. Już nie przyjdzie. Podam ciasto. Każdy zjadł faworków tuzin. Mniam, marzenie niebo budzi. Kilka pączków, docik słodki, a na deser dwie szarlotki. Wreszcie syci i weseli do swych domów polecieli. A stonoga? Ona wciąż przed lustrem stoi. Nos pudruje, mile stroi. Och, wygląda wprost przepięknie. Ach, kuzynka z żalu tęknie. Ciotki będą mnie zazdrościć. Oczaruje wszystkich gości. Dobre wychowanie. Zaprosiła razem z gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w trochu garnek stukł kopytem. Koka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Koka gniewna i surowa zawołała. A to krowa! Przyszła świnia prosto z błota. Koka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś ubie baranin rzekła i dodała próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście, czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Złapać tatarzyna, krzyczy, hura, to moja odwaga i męstwo. Wróg w niewoli, ja górą, odniosłem zwycięstwo. Nieustraszony jestem, więc natarłem zbrojnie. Hura, hura, jam pierwszy śmiech na tej wojnie. Któż by się mógł porównać z takim bohaterem? Niech tu sam król przyjedzie z największym orderem. Dla mnie wszystkie zaszczyty, dla mnie cześć i chwała. Złapałem tatarzyna, zdobyłem 3 działa. Więc krzyczą mu, przyprowadź tego tatarzyna. A Krzykalski, nie mogę, bo mnie za łeb trzyma. Pędzi hulajnoga, przewróciła znak drogowy, nastraszyła mleczne krowy, wywaliła kosz na śmieci, ale co tam, dalej leci. Gwałtu, rety, ola Boga, drogą leci hulajnoga.
Traktor przed nią umknął w dal. Pies ze strachu szczeknął miał. Ślimak nogi wziął za pas i przed siebie gna raz, raz. Gwał, turety, ola Boga, drogą pędzi hulajnoga. A tuż za nią mkną wytrwale cztery auta na sygnale. Ija, ija, słychać wszędzie, niechże pani tak nie pędzi. Co? Ja pędzę? Ale skąd? Rzekła więc im pod prąd. Stać, tam przejście jest dla pieszych. Jej się jednak bardzo śpieszy. Zebrę ominęła łukiem i w pokrzywy wpadła z hukiem. Z gąszczu zaraz wyszedł jej z transparentem szany zieleń. Zanim nadbiegł pan policjant, stać, zawołał, stać, policja, żeby zmusić ją do skruchy, wyjął lizek z zapazu i oznajmił, mam cię, wreszcie, zaraz zamknę cię w areszcie. A co na to hulajnoga? Rety, rzekła, ola Boga. Co to? Kto to? Bazyliszek. Idzie człapie po ulicy, staje w cieniu kamienicy. Ślepia ma bazyliszkowe i bazyliszkową głowę. Chrzęści skrzydłem nietoperza. Nic dziś nie pił, nic dziś nie żarł. O, u, brr, brr. Bardzo srogi. Sapnął z pyska zienie ogień. Zjadłby 1000 szarych myszek. Bardzo głodny bazyliszek. Zjadłby konia od dorożki z kluseczkami oraz z groszkiem. Zjadłby kota psa wiewiórkę. Schrupał kurkę, listek, chmurkę. Połknął wieczór. Ach, pogodny bazyliszek. Bardzo głodny. Aż tu nagle patrzy. Co to? Gwiazdka z nieba? Dziecko? Kto to? Bazyliszku, to Barbarka, bo przebrała się już miarka. Spojrzyj, proszę, w to lusterko. Zobacz siebie, ścierpnął, zerknął. Co? To ja? To zwierzę srogie? Ślepia dzikie? W pysku ogień? Bardzo siebie się przestraszył. Najciemniejszy kąt się zaszył. Zeszło się od stóp po głowę. Srebrnej nici księżycowej. Czcie go jak kłamie, sam grzmotnęłeś mnie w konar. Och ty małpo zielona, małpo na jednej nodze. Zielona to się zgodzę, ale małpo nie lubię. Jak pogłaszczę cię po głowie, będą wzywać pogotowie. Chcesz po czubie, chcesz w gałąź, wcale mnie nie bolało. Dam po sękach i już pękasz, dam po korze i cię zmorzę. Dam po szyszce i cię zniszczę. Ty mnie zniszczysz. Akurat, lecz ucichła wichura, w lekkim wiatru powiewie, stoją oba na drzewie, szepce drzewo do drzewa. Nie gniewasz się? Nie gniewam. Kąpieli w zimnej rzeczce, skóra mia ścierpnie, więc mi spraw to futro wreszcie. Ja okropnie cierpię. Ropuch srodze się zatworzył, dosyć miał już kłótni. Zastanowił się i wkrótce futro żonie kupił. Jakie piękne, mój kochany, włożę je od razu. Pójdę teraz, by w futerku wskoczyć wprost do stawu. Nim kąpieli w nim zażyje, spojrzę w tafli lustro. I niech wszystkie bobry, nutrie widzą we mnie bóstwo. Gdy pływała dumna z siebie, że jest taka modna, nasiąknięte wodą futro pociągnęło do dna. Nim ją ropuch uratował, rechot żab słyszała. Patrzcie, jaka elegantka, w futrze tu pływała. Nie zadała żaba szyku, z nagłu pobyć pewnie. Już nie prosi o futerko, skórkę nosi wiernie. Pomity matematyk krzyczał więc na całe skrzele: do mnie, młodzi przyjaciele! Dni poprzednie i w niedzielę na życzenie mnożę dziele. Odejmuje i dodaje i pomyłek nie uznaje. Każdy więc mógł przyjść do suma i zapytać, jaka suma?
a stół jeden w całej wiśle, odpowiadał na to ściśle. Znała suma cała rzeka, więc raz przybył lin z daleka i powiada. Drogi panie, ja dla pana mam zadanie. Jeśli pan tak liczyć umie, niech pan powie, panie sumie. Czy pan zdoła w swym pojęciu odjąć zero od dziesięciu? Sum uśmiechnął się z przekąsem. Liczy coś pod wąsem. Wąs miasta jak u suma, a sum duma. To dopiero mam z tym biedę. Może dziesięć, może jeden. Upłynęły dwie godziny. Sum z wysiłku jest już silny. Myśli. To dopiero od dziesięciu odjąć zero. Żebym miał przynajmniej kredę. Zaraz. Wiem już. Jeden. Nie jeden. Dziesięć chyba. Ach, ten lin to wstrętna ryba. A lin szydzi. Panie sumie, w sumie pan niewiele umie. Sum ze wstydu schnie i chudnie. Już mu liczyć trochę trudniej. A tu minął wieczór cały, wszystkie ryby się pospały i nastało znów południe. A sum chudnie. I nim dni minęło kilka, stał się chudy niczym kilka, więc opuścił wody słodkie i za żonę pojął szprotkę. Chrzęści, trzeszczy, jęczy, stęka, zgrzyta, wrzeszczy. Postukuje, stuku puku. Ćwier, ćwierka, kuka, kuku. Wali bęc i rzuca trach. Pluszcze, plusk i spada bach. Chrupie, chrup, chrup. Łupie, łup, łup. Cyń, cyń, dzwoni. Tupie, tup, tup. Czasem klapie, kolap, kolap, kolap. To znów człapie, człap, człap, człap. Co tak warczy, miałczy, gdacze? Tak rechocze, szczeka, kracze? Echo się na nogach słania, bo już dość mam powtarzania. Zapiszczało coś żałośnie i uciekło, gdzie pieprz rośnie. Pochowały się zwierzaki i umilkły wszystkie ptaki, bo przez lasy i przez knieje pędzą onomatopeje. Każda robi bum i brzdęk, naśladując jakiś dźwięk. Każda szura, szumi, skrzypi i chichocze. Ho, ho, hi, hi. Gdy już miały dość hałasu, zbiegły się na skraj lasu i wrzasnęły. Patrz, moc, łuch, zobaczymy się za rok. No więc na cały głos, chciałbym widzieć, czyj to włos. Co to jest zazwyczaj taki, żeby w zupie były kłaki? Starościno, co chcesz rób? Ja nie jadam takich zup. Starościna aż pobladła, z przerażenia z krzesła spadła. Patrzy w talerz, marny los, rzeczywiście w zupie włos. Padła z krzykiem na kucharza, że też taka rzecz się zdarza. Włos w rosole, ładna rzecz, niech pan sobie idzie precz. Kucharz zgubił okulary, włożył buty nie do pary. Do talerza wetknął nos, rzeczywiście w zupie włos. Wstyd okropny starościnie, dowiedziano się w rodzinie, że starosta nie chce jeść, przybiegł wuj i stryj i teść. Teść przybliżył się do mis i powiada, jestem łysy, włos na pewno nie jest mój. Może wie coś o tym wuj. Wuj z kieszeni wyjął lupę i przez lupę bada zupę. Widzę włos, lecz nie wiem czy, może zna się na tym stryj. Stryj przybliżył się do stołu, zajrzał bacznie do rosołu, po czym gwizdnął niby kos. Znam się na tym, to jest włos. Prowadzono geometrę, żeby zmierzył centymetrem. I powiedział wszystkim wprost, co to w zupie jest za włos. Geometra siadł za stołem.
Mierzył, liczył coś z mozołem. Zużył kartek cały stos i powiedział: w zupie włos. Ja się na tym nie znam, lecz czy nie pomoże sędzia śledczy? Węszę tutaj zbrodni ślad, skoro włos do zupy wpadł. Sędzia śledczy sprawę zbada i powiada: trudna rada, muszę w sprawie zabrać głos. Proszę państwa, to jest włos. Wtem ktoś myśl wysunął nowy. Trzeba wezwać straż ogniową. Pan starosta zmarszczył twarz. Może być ogniowa straż. Przyjechali wnet strażacy. Raźnie wzięli się do pracy. I wyjęli z zupy włos. Taki to był włosa los. Trzeba marzyć. Zamiast dmuchać na zimne, na gorącym się sparzyć. Z deszczu powiedz pod rynnę. Trzeba marzyć. Gdy spadają jak liście kartki dat z kalendarzy, kiedy szaro i mgliście, trzeba marzyć. W chłodnej, pustej godzinie na swój los się odważyć. Nim twe szczęście cię minie, trzeba marzyć. W rytmie wiecznej tęsknoty wraca fala do plaży. Ty pamiętaj wciąż o tym, trzeba marzyć. Żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość, trzeba marzyć. Brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca, każda praca się opłaca. A cóż pan za to dostaje? Też pytanie. Wszystkie gaje, wszystkie trzciny powsze czasy, łąki, pola oraz lasy. Nawet rzeczki, nawet zdroje, wszystko to jest właśnie moje. Wół pomyślał, znakomicie, też rozpocznę takie życie. Wrócił do domu i wesoło zaczął brzęczeć pod stodołą. Powolemu, tęgim basem, a tu Maciek szedł tymczasem. Jak nie wrzaśnie, cóż to znaczy, czemu to się wół próżniaczy? Jak to? Czyż ja nic nie robię? Przecież właśnie brzęczę sobie. Ja ci tu pobrzęczę wolę. Dosyć tego. Jazda w pole. I dał taką mu robotę, że się wół oblewał potem. Po robocie pobiegł w gąszcze. Już ja to na chrząszczu pomszczę. Lecz nie zastał chrząszcza w trzcinie, bo chrząszcz właśnie brzęczał w pszczynie. Czaj taki, żeby w zupie były kłaki? Starościno, co chcesz rób? Ja nie jadam takich zup. Starościna aż pobladła. Z przerażenia z krzesła spadła. Patrzy w talerz, marny los. Rzeczywiście, w zupie włos. Wstyd okropnie starościnie. Dowiedziano się w rodzinie, że starosta nie chciał jeść. Przybiegł wuj i stryj i teść. Teść przybliżył się do misy i powiada: jestem łysy, włos na pewno nie jest mój. Może wie coś o tym wuj? Wuj z kieszeni wyjął lupę i przez lupę bada zupę. Widzę włos, lecz nie wiem czyj. Może zna się na tym stryj? Stryj przybliżył się do stołu. Zajrzał bacznie do rosołu, po czym gwizdnął niby kos. Znam się na tym, to jest włos. Sprowadzono geometrę, żeby zmierzył centymetrem i powiedział wszystkim wprost: co to w zupie jest za włos? Geometra siadł za stołem, mierzył, liczył coś z mozołem, zużył kartek cały stos i powiedział: to jest włos. Ja się na tym nie znam, lecz czy nie pomoże sędzia śledczy? Węszę tutaj zbrodni ślad, skoro włos do zupy wpadł. Sędzia śledczy sprawę zbadał i powiada: trudna rada, muszę w sprawie zabrać głos. Proszę państwa, to jest włos. Wtem ktoś myśl wysunął nową. Trzeba wezwać straż ogniową. Pan starosta zmarszczył twarz. Może być ogniowa straż. Przyjechali wnet strażacy. Raźnie wzięli się do pracy. I wyjęli z zupy włos. Taki to był włosa los. Będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy gory, koń malowany na kłótni. Ja chcę wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta utnie. Z
skręć mi przy tym piczek z piasku, żebym miał czym konia chłostać i wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarenek orzecha wysoki pod szczyt krępa. Z brud żydowskich ma być strzecha, pobita nasieniem ma. Patrz, oto jest na miarę ćwieczek. Cał gruby, długi, 3 cale. W każdy smakowy ziareneczek i mi takie 3 drafnale. Mefistofel duchem skoczył, konia czyści, karmi, poi, potem bicz z pesku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoku, zwrot, stępa, galopuje, fusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No wygrałeś, panie Bisie, lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w lisie. A to woda jest święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, fugamuś, skąpał się wielak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, otrząsnął się, brrr! Parsnął raźnie, teraz już żyć w naszej mocy. Najgorętszą odbył właśnie. Jeszcze jedno, będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobieta, moja żoneczka, twardowska. Ja na rok ubezrówa, przejmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda za nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwróci do samu. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dopucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, odtąd jak czmycha, tak czmycha. I sobie o rodzicach pogadamy trochę. Zwykle bywa ich para, jeśli się nie mylą. A jak się porozwodzą, jest 2 razy tyle. Przeważnie są małżeństwem. Żeby nie, rzecz rzadka. Żeńska część rodziców nazywa się matka. Ona wiąże swe życie z konkretnym małojcem. Męską część rodziców nazywamy ojcem. Matka, gdy was rodziła, pragnęła być tatą. A tato z tego bólu był pod dobrą datą. Potem wspólnie stwierdzili, wpatrując się w dziecię, że dotąd piękniejszego nie było na świecie. Spokój, dzieci! Nie skaczcie! Nie czujcie się w niebie! W gruncie rzeczy, was chwaląc, wychwalają siebie. Jeśli ojciec ci schlebił, to skąd się to wzięło? Stąd, że jesteś cudowny, boś ty jego dzieło. Bardzo dziwni w tych sprawach są ludzie dorośli. Matka także ma słabość do swej lat rośli. I oto fantastyczny punkt wyjściowy macie. Trzeba umieć wygrywać mamę przeciw tacie. Głupie dziecko przegapia ten moment. A liści mądre ma z niego radość i liczne korzyści. Połowa twych rodziców jest bowiem gotowa mieć zawsze inne zdanie niż druga połowa. Nie bierzcie strony ojca ani strony matki. Najlepiej być bezstronnym, moje drogie dziadki. A w ogóle rodziców trzeba trzymać ostro. Jak masz brata, to z bratem. Jak siostrę, to z siostrą. Bo inaczej rozpuszczą się do takich granic, że gotowi są dzieciom nie pozwolić na nic. Potem, jeśli będę mieć ochotę, lub inaczej, nie mam mowy, nie mam dziś do tego głowy. Albo teraz coś takiego, teraz robię coś innego. I dodaję, szkoda galet, wszystkim ciągle mam pomagać. Aż pewnego razu w szkole ciut się odwróciły role. Teraz jest w potrzebie Basia, a więc zwraca się do Jasia. A Jaś na to, nie mam mowy, nie mam dziś do tego głowy. Basia
Idzie więc do Zosi i o pomoc Zosia prosi. Zosia na to, może potem, jeśli będę mieć ochotę. Biedną Basię aż zatkało, co im się do licha stało? Podumała, pomyślała, no i wreszcie zrozumiała. Patrzy, Krysia w ławce siedzi i nad czymś strasznie biedzi. Biegnie więc do Krysi prędko, może pomóc ci, Krysieńko. Krysia na to, nie chcę, może później, jeśli zechcę. Jeśli chcesz od innych brać, to sam też coś musisz dać. Uczesała w pukle, pociągnęła rzęsy tuszem, skroń przykryła kapeluszem, jeszcze pantofelków 100 i gotowe. Ho, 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 rzekła stając na wprost lustro. Ta figura i te usta, to spojrzenie, styl, ta gracja. Och, po prostu rewelacja. A tymczasem u kuzynki już bawiło pół rodziny. Pili kawę z cynamonem, jedli kluski z makaronem, wyjadali prosto z beczki podkwaszone ogóreczki. Ten wywijał obertasa, tamten po mebelkach kasał. Śmiechu było co niemiara. Nagle ktoś zawołał zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie stonoga? Gdzie kuzynka nasza droga? Obiecała przyjść o 5. Lecz czy przyjdzie? Raczej wątpię. Przecież była zaproszona. Może ma podgórkę do nas? Zegar bije 11. Już nie przyjdzie. Podam ciasto. Każdy zjadł po worku w tuzin. Mnia, marzenie, niebo w buzi. Kilka pączków, torcik słodki, a na deser dwie szarlotki. Wreszcie syci i weseli do swych domów polecieli. A stonoga? Ona wciąż przed lustrem stoi. Nos pudruje, miny stroi. Ach, wyglądam wprost przepięknie. Och, kuzynka z żalu pęknie. Ciotki będą mi zazdrościć. Oczaruję wszystkich gości. Tam wziął Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych, co to, gdzie ty, tam ja, co moje, to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzieli na dwoje. Słowem, tacy przyjaciele, jakich w ten czas liczono niewiele. Rzekłbyś dwój duch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni raz w cieniu dąbrowy, kiedy gadali łącząc swoje czułe mowy, do kukań zozu i krakań gawronich, Ali ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dąb, nóż po pniu, skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce. Kumie! Kum już wylas na wierzchołek. Ledwie Mieszkowi był czas zmrużyć oczy, zbladnąć, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało, maca, jak trup leży, wącha, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk i że już nie świeży. Więc mrugnąwszy ze zgardą, odwraca się w knieję, bo niedźwiedź lizim niąs nieświeżych nieje. Dopieroż Mieszek odżył. Było z tobą krucho, woła kum. Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał, ale co on tak długo nad tobą sapał, jak gdyby miał coś powiadać na ucho. Powiedział mi, rzekł Mieszek, przy słowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Puść mnie! Chcę wejść do twego wnętrza, rozejrzeć się dokoła, nabrać ciebie jak tchu. Odejdź, mówi kamień. Jestem szczelnie zamknięty, nawet rozbite na części. Będziemy szczelnie zamknięte. Nawet starte na piasek, nie wpuścimy nikogo. Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Przychodzę z ciekawości czystej. Życie jest dla mnie jedyną okazją. Zamierzam przejść się po twoim pałacu, a potem jeszcze zwiedzić liść i krople wody. Niewiele czasu na to wszystko mam. Moja śmiertelność powinna cię wzruszyć. Jestem z kamienia, mówi kamień.
i z konieczności muszę zachować powagę. Odejdź stąd, nie mam mięśni śmiechu. Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Słyszałam, że są w tobie wielkie puste sale, nieoglądane, piękne nadaremnie, puche, bez echa czyichkolwiek kroków. Przyznaj, że sam niedużo o tym wiesz. Wielkie i puste sale, mówi kamień, ale w nich miejsca nie ma. Piękne, być może, ale poza gustem twoich ubogich zmysłów. Możesz mnie poznać, nie zaznasz mnie nigdy. Całą powierzchnią zwracam się ku tobie, a całym wnętrzem leżę odwrócony. Pukam do drzwi kamienia. To ja, puść mnie. Nie szukam w tobie przytułku na wieczność. Nie jestem nieszczęśliwa, nie jestem bezdomna. Mój świat jest wart powrotu. Wejdę i wyjdę z pustymi rękami. A na dowód, że byłam prawdziwie obecna, nie przedstawię niczego prócz słów, którym nikt nie da wiary. Nie wejdziesz, mówi kamień. Brak ci zmysłu udziału. Nawet wzrok wyostrzony aż do wszechwidzenia nie przydać się na nic bez zmysłu udziału. Nie wejdziesz. Masz zaledwie zamysł tego zmysłu, ledwie jego zawiązek, wyobrażenie. Pukam do drzwi kamienia. To ja! Wpuść mnie! Nie mogę czekać 2000 wieków na wejście pod twój dach. Jeżeli mi nie wierzysz, mówi kamień, zwróć się do liścia. Powie to, co ja. Do kropli wody. Powie to, co liść. Na koniec pytaj włosa z własnej głowy. Śmiech mnie rozpiera. Śmiech, olbrzymi śmiech, którym śmiać się nie umiem. Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Nie mam drzwi. Jednocześnie człowiek śpi, a tu naraz odezwał się uda. Całą noc tak przeleżeć, toż po prostu nuda. Zwłaszcza, że my jesteśmy pełne animuszu. Na to łokieć odpowie. Puszczam mimo uszu waszą głupią uwagę. Ona mnie nie wzruszy. Mimo uszu? Zuchwalec, zawołały uszy. Łokieć zawsze obmawia nas poza plecami. Tu plecy się odezwią, mówiąc między nami. Uszy się poufalą. Gdzie uszy, gdzie plecy? Na to szyja zawoła. Już nie róbcie hecy. Nogo, przymów do pleców. Zrób to, moja droga. To mi jest nie na rękę, powiedziała noga. Ręka się zaperzyła. Ach ty, nogo bosa, znowu ze mną zaczynasz. Pilnuj swego nosa. Nos kichnął, aż się echo rozległo w sypialce. O mnie mowa? Ja na to patrzę się przez palce. Tu palce oburzone zawołały chórem. Bezczelny patrzy przez nas. Gbur jest zawsze gburem. Kolano, nieruchomo leżąc pod tułowiem, rzekło. Język mnie świerzbi, ale nic nie powiem. Język, co drzemał w ustach, obudził się, mlasnął, rzekł do podniebienia. Takem smacznie zasnął. Teraz ja ich przegadam, skoro już nie drzemię. Język, zgrzytnęły zęby, nie jest bity w ciemię. Ciemię się rozgniewało, skończcie te rozmowy. Czas już pójść, słowo daję, porozum do głowy. Pójść, porozum do głowy, rzekły członki ciała. Owszem, chętnie i poszły, ale głowa spała. Nie czas na kawały i żarty płoche. Dziś sobie o rodzicach pogadamy trochę. Zwykle bywa ich para. Jak się nie mylę. A jak się porozwodzą, jest dwa razy tyle. Przeważnie są małżeństwa. Żeby nie rzecz rzadka.
Męska część rodziców nazywa się matka. To ona wiąże swe życie z konkretnym ojcem. Męską część rodziców nazywamy ojcem. Matka, gdy was rodziła, pragnęła być tatą, a tato z tego bólu był pod dobrą datą. Potem wspólnie stwierdzili, wpatrując się w dziecię, że dotąd piękniejszego nie było na świecie. Spokój, dzieci, nie skaczcie, nie czujcie się w niebie. W gruncie rzeczy was chwaląc, wychwalają siebie. Jeśli ojciec ci schlebił, to skąd się to wzięło? Stąd, że jesteś cudowny, boś ty jego dzieło. Bardzo dziwni są w tych sprawach ludzie dorośli. Matka też ma słabość do swej latorośli. I oto fantastyczny punkt wyjściowy macie. Trzeba umieć wygrywać mamę przeciw tacie. Głupie dziecko przegapia ten moment. A liście mądre ma z niego radość i liczne korzyści. Połowa twych rodziców jest bowiem gotowa mieć inne zdanie niż druga połowa. A w ogóle rodziców powinno się trzymać ostro. Jeśli masz brata, to z bratem. Jak siostrę, to z siostrą. Bo inaczej rozpuszczą się do takich granic, że gotowi są dzieciom nie pozwolić na nic. O domu, w którym straszy, w którym zawsze przed północą strachy pięścią w mur łomocą. Aż cwyją w niebo głosy, aż na głowie stają włosy, aż na strychu puszczy wrzeszczy. Księżyc zaś dostaje dreszczy, ale ja wam powiem szczerze, w jedną tylko bajkę wierzę. Spośród bajek całej rzeszy, w baśni o domu, w którym śmieszy. W owym domu przed północą gwiazdki spoza szyb chichocą. Na suficie tańczy pająk, cienie aż się pokładają. I trzepocą w świetle słodkim ćmy wesołe, jak łaskotki. Gdybyś w takim domu usnął, te łaskotki sen twój musnął. Aż tak będzie uśmiechnięty, jakby go ktoś łechtał wpięty. Widząc w lustrze swe odbicie, sen się bawi znakomicie. Krąży jak na karuzeli, wszystkich śpiących rozweseli. To jest dom najbardziej wesół. Lecz niestety bez adresu. Sam go znajdziesz, kiedy zaśniesz. Może to jest twój dom właśnie?